Datu Pujung, mun handak badatang lawan aku, syaratnya ulahakan aku gunung 100 bigi. Bayangkanlah 100 gunung. 100 gunung ulahakan dalam satu malam. Nah, assalamualaikum, Kai Alit. Alhamdulillah, batamuan pulang. Ulun sengaja mendapati pian, handak tahu kisah, apa ngarannya, Mestri Batu Tungku, jar. Nah, jadi kita dudukan di sini aja. Nah, ini buyut kan nih? Oh, iya. Nah, kita santai aja. Nah, ini cucu. Nah, ikam. Nah, jadi sesuai janji kemarin bahwa kita akan menelusuri apa-apa di seputar Desa Kiram. Nah, hari ini kita takoni sidin tentang Batu Tungku. Nah, nang ujar habar luar biasa. Nah, tampul ada sidin, kita betakon lawan sidin. Nah, jadi Kai Alit, anu, kami ini handak tahu nih, kisah Batu Tungku tuh. Kenapa jadi dingarani Batu Tungku? Itu sejarahnya bahari, orang bahari, jar lah, jar lah. Nggih. Itu bemasak, biasanya datu. Datu apa itu? Pokoknya datu itu aja. Datu, jadi itu beulah tungku tiga bigi tungku. Ini dasar ada pang batu tiga lah, lagi nah. Satu, dua, kemudian tungku. Nggih. Lalu ada pulang bulat betiharap di atasnya. Nah, itu jadi ngaran Batu Tungku. Oh, di antara segitiga ini tadi ada batu nang meniharapin ya lah. Batu, iya. Lalu itu nang disambat Batu Tungku. Itu nang disambat Batu Tungku. Nah, itu di tangahnya banyu arus. Anak sungai, kayak itulah. Sungai ganal, sungai ini. Oh. Nah, di tangah itu nah. Oh, Sungai Arinawa ini. Ih. Oh, berarti ganal banar batunya nih lah. Ganal, bah. Nggih. Ganal. Apa jar anunya, awalnya tuh bahari kisah tuh? Ya, aku kada menelusuri lagi itu, inggan tuh aja pang lah nang tahu tah. Oh. Orang dulu tuh mengisahkan datu, artinya ada situ Batu Tungku. Ada jua nang mengisahkan jar itu datu, amunnya kada tersalah nih ulun nih, karena sambil betetakon, Datu Pujung jar. Nah, boleh jadi tuh, nah, sampai orang datu itu Datu Pujung. Oh. Ternyata. Berarti nih ulun berjalan pulang nih, Kai Alit ai. Nah, Pak Haji, siapa tadi ngaran pian? Pak Haji Talib. Nah, Pak Haji Talib, berarti ulun Aku kada haji, aku kada haji. Mudahan ya haji ya kalau pemirsa. Kalau sudah terlanjur disambat haji, mudahan pian jadi haji jua. Nah, artinya sidin tahu sidin dengan orang tua ini kada mau jujur banar apa nang ada, itu nang disambat sidin. Iya. Nah, sekira pemirsa kada penasaran, kita akan telusuri lagi apa gerang misterinya. Karena di Batu Tungku itu ada batu nang unik, nang bulat-bulat. Oh, iya. Nah, itu kita telusuri kenapa jadi batunya banyak bulat-bulat. Lawan ujar habar, pabila dibawa bulik batu ini garing, pabila dibulikakan ampih. Nah, tunggu, sekira jangan penasaran, kita akan telusuri lagi. Lah, ini pertemuan sampai di sini dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pas banar nah. Wah, ini lagi santai rupanya lah. Nggih. Umpat betakun. Nggih. Wak Bram itu di mana yo? Nah, pas bahas. Dia maunjun tadi. Nggih, di situ lah sidin maunjun. Oh, di sana lah. Nggih, di pinggir sungai. Oh, ini tarus aja nih lah. Nggih, tarus aja. Ya, terima kasih lah. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, dapat jua lawan Wak Bram. Habis pulang umpannya nah. Baiwak banar pang di sini cuma. Napa habar? Alhamdulillah. Ah, bedapat pulang kita lah. Dapat pulang. Men ini beroko aja kalau pina hangit hidung. Anu, Wak Bram. Ah, nggih. Kita tadi betakun Lawan urang. Lawan ada terdapat lawan Kai Alip tadi tu jua. Iya, iya. Kisah tentang batu tungku tuh. Sidin ada jua mengisahkan. Iya, iya, iya. Nah, mbah itu ujar selentingan, Wak Bram tuh tahu jua kisahnya. Oh, nah, inggih, jadi inggih, inggih, inggih. Kita berjanji lawan pemirsa. Sabujurnya sidin lebih tahu pang dari ulun. Cuma nang ngaran urang tuha nang bijaksana beliau kan mungkin istilahnya ada estafet nang membawa kisah ke masyarakat. Oh. Jadi disuruh sidin mungkin ulun. Nah, mungkin kaya itu. Jadi urang tuha di sini nih urang-urang nang arif, nang bijaksana lah, urang di daerah sini. Jadi kita kan istilahnya sebagai kaum muda nih mahargai jua lawan bubuhan sidin. Nah, itu kisahnya. Amun handak bakisah masalah itu, kita ke tabing aja nah. Amun di sini kalu pinda masuk angin, batis dingin. Kenapa jadi kita menantang? Kita handak tahu, handak merasakan derasnya arus Sungai Erinawai. Oh. Jadi kita di sini aja. Inggih, inggih. Bisa jua amun kaya itu aja. Rame ya kalau. Aja nah, ini unjun ulun julung lawan kamanakan nah. Ada di sini nah. Ayo dudukan di sini aja, inggih. Di sini aja. Ini kebelujuran umpan habis jua nah, dimakannya tarus nah. Aja. Kawa aja kita bakisahan di sini. Ay, sambil maunjun. Habis umpannya. Oh, habis umpannya. Habis. Nya kami umpannya hundang aja di sini. Ulun habis jua. Ikam siapa ngaran? Iwan. Oh, Iwan. Iwan Arinawai. Mbah di Sungai Arinawai rumah. Sungai Arinawai. Jadi Arinawai ini salah satu sub suku Dayak Paramasan. Oh. Nah, itu berarti Kai Alip tadi nang tahu banar, Kai Talip tadi nang tahu banar kisahnya. Nah, jadi kita apa ngarannya nih sambil menikmati arus Sungai Arinawai ya kalau handak tahu kisah. Iya. Sidin ada pang sudah gambaran. Inggih, inggih. Cuman sidin itu aja udah sidin. Artinya orang nang bijak tadi kan. Iya. Memberi kesempatan lawan nang anum untuk mengisahkan. Nyawa jangan nganga aja. Dangarakan jua kisah kita nang anum ini kada tahu kisahnya. Iya. Imbah bekisah luput. Jadi kaya apa kisahnya? Jadi masalah kisah Batu Tungku ni bahari, menurut riwayat kisah Datu Nini bahari, ada Datu Pujung sampai ke wilayah Paramasan di sini. Jadi beliau jalan-jalan-jalan batamu lawan bibinian bungas rupa. Bibinian bungas rupa ini ngarannya Diang Dangkik. Oh. Nah, itu kisahnya. Cuma Diang Dangkik ni karena marasa bungas, marasa baduit, pokoknya orang terpandang lah keluarganya di tengah kampung itu. Di masa itu. Di masa itu, lalu timbul rasa tinggi hati orangnya. Samantara Datu Pujung ni muha pas-pasan, kagagahan ala kadarnya, tapi urang sakti kada kawa diketahuani kan, karena kesaktian seseorang itu bukan dilihat dari wajah, bukan dilihat dari tampilan, tapi urang batin urang di dalamnya ada isinya. Iya, iya, iya. Nah, itu kisahnya. Katika badapat lawan Diang Dangkik, kanapa Datu Pujung ni jatuh cinta? Nah, jatuh cinta pandangan pertama nih lah. Pandangan pertama aja jar Datu Pujung nih, nih urang nih kayanya nih amun jadi bibitku nih cocok nih. Karena kan sidin kawa maukur diri sidin lawan diri si Diang Dangkik ini, si bibinian ini. Nah, itu kisahnya lalu badatang. Diang Dangkik ini kabalujuran mbah malihat tampilan Datu Pujung kada tertarik. Baapa aja aku hakun lawan nang lalakian nang kaya itu, kadada lagi kah? Aku nih kelasnya kelas pangeran. Iya, iya. Kelas keturunan bangsawan. Baapa aku lawan ngitu? Iya, lawan Datu Pujung. Lawan Datu Pujung nih. Tapi amun inya menulak secara langsung, Iya. Kalu-kalu nang ngaran kita di banua nih kan banyak jalan menuju Roma, ya kalo lah. Iya. Nah, artinya kada kawa jalan nang kasar, jalan halus. Iya. Takutan jua Diang Dangkik nih. Artinya kada di zaman wahini aja nang. Iya, kalau wahini kan minyaknya kan cap Jepang lah. Kalau bahari itu kan, nah itulah. Akhirnya mencari akal Diang Dangkik. Nah, ganal banar haruannya meluncat tadi. Jadi ujar Diang Dangkik, ku akali aja sudah supaya inya kada kawa, kada mampu. Akhirnya mainta Diang Dangkik nih, ayu ja Datu Pujung mun handak badatang lawan aku, syaratnya ulahakan aku gunung 10 biji. 100 biji. Bayangkanlah 100 gunung 100 lah. Gunung ulahakan dalam satu malam. Mintanya ini satu malam. Minta 100 gunung. Satu itu, nang kedua manyalamati gunung ini syaratnya harus basalamatan. Nang disalamati ini iwaknya kada boleh selain mata iwak. Oh, jadi mata iwak aja. Mata iwak aja. Itu kada mungkin kawa. Kada mungkin kawa dan harus diundang lima kampung nang ada di Kiram ne. Nah, itu kisahnya. Jadi harus diundang lima kampung. Jadi ujar Datu Pujung, amun itu haja permintaan ikam, aku kira-kira sanggup haja memenuhi. Nah, itu. Kada masalah nih lah. Kada masalah, karena kebelujuran kan Datu Pujung ini kan dengan kesaktian sidin mampu kada sampai lagi tangah malam sidin mamuja semedi batapa, tapa berata, diambil sidin batu 100 biji, dibacaakan sidin nang kaya simsalabim aja ditaukakan sidin, prak, batu-batu tadi tu memecah, memencar, berubah langsung menjadi gunung. Iya, nang kemudian jua nang 100 gunung nang ditawakakan batu tadi tu ngarannya Pagunungan Maratus karena gunungnya baratus. Baratus. Asal usulnya Gunung Maratus tuh itu kisahnya menurut versi kita di sini. Nah, tapi versi di daerah lain mungkin lain lagi ya kalau lah. Tapi kita ada kisah jua di sini tentang Pegunungan Maratus itu. Dari batu yang dilempar ditawakakan oleh Datu Pujung, jadilah 100 buah gunung. Nah, selanjutnya adalah bamasak, mamasaki mata iwak. Dengan kesaktian Datu Pujung, dikiau. Pokoknya nang taklukan, jin-jin taklukan nang ada di mana-mana dikiau supaya membantu Datu Pujung mencari iwak untuk diambil matanya gasan diulah pamakan, gasan basalamatan isuk. Basalamatan nih lah. Isuk kan basalamatan nih. Persiapan nih. Nah, itu. Jadi ratan mencari, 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 mencari itu sudah takumpul iwak nih malah lebih banyak daripada nang dihajatakan. Iya. Kalau mahajatakan umpamanya saton, ini sudah lebih pada saton pakulih mata iwak tadi. Malihat keadaan nang kaya itu tuh, ujar Diang Dangkik, kada kawa macam-macam ini. Iya. Amun aku baranai jadi bininya aku. Bininya. Amun aku jadi bininya, walaupun inya sakti, kada sebanding ja lawan aku. Aku ni bungas. Bungas. Artinya kelas aku nih kelas nang pangeran. Nah, jadi kesimpulannya mencari akal Diang Dangkik. Diang Dangkik mencari akal, dimintanya masyarakat supaya mancatuki halu. Kemudian burung-burung nang ada di anu dipancing supaya berataan bangunan. Jadi seolah-olah di daerah di timur dinyalaakan api, saling nyarakan. Jadi nang kaya matahari terbit akhirnya. Nah, itu riwayatnya. Marasa anu nih apa, Datu Pujung ini sungsungnya subuh mun nang kaya ini. Bah, kada sampat aku nih mun kaya ini kisahnya nih. Kada jadi bini. Kada jadi bini, lalu sariklah Datu Pujung tadi. Ini pasti ada permainan. Kecewa berat. Kecewa berat sidin lawan anu nih lah, lawan masyarakat nih. Kenapa masyarakat nih jua kaya itu nah lawan aku. Ya akhirnya gagal usaha sidin tadi. Kesimpulannya gagal usaha sidin tadi. Jadi sidin sarik lawan Diang Dangkik tadi. Diang Dangkik tadi kemudian dikutuk sidin. Dikutuk sidin. Sementara wadah nang bamasak tadi, tungku nang gasan bamasak tadi, disepak sidin. Oh, tabalik ai. Tabalik mata iwak nang paling banyakan di tungku itu. Dibalik sidin. Dibalik sidin. Jadi mata iwak nang halus-halus nang itu, itu berubah menjadi batu-batu jilatan, jar urang. Batu jilatan itu, kalau mitos kami di sini, itu jar urang tuh batu nang gasan panglaris, itu batu mata iwak riwayatnya. Mitologi urang Banjar. Nah, jadi itu riwayat batu jilatan dari situ, dari mata iwak nang gagal dimasak tadi, berubah menjadi batu karena dikutuk oleh Datu Pujung. Kemudian Tungkunya nang saling ganalan tadi tu dibalik sidin, ditaukakan sidin saling jauhan. Kamudian tungku tadi berubah menjadi gunung. Iya nang jurang ngarannya tu Gunung Batu Tungku. Nah, itu riwayatnya. Itu riwayatnya, pemirsa. Kawan kita ini pendiam aja sampai tanganga mendengar kisah. Kainanya harus tahu, amun umpamanya kami nang tuhaan ni matian, kadadaan lagi, nang kaya ini nang menarusakan kisah lawan juriat-juriat di bawah. Nah, itu tadi pemirsa, Gunung Batu Tungku. Nah, ini masih ada nang lain. Kita telusuri lagi. Sekira sampai tuntas, tas, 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 jurang. Banyak lagi. Aja, kita sambung. Wa Bram, Iya. Terima kasih. Sama-sama. Kami melanjutakan lagi. Iya, mudahan dapat manfaat kita berataan dari kisah-kisah ini ya.